Bonjour, bienvenue dans le cours de Reflet。同学们大家好，我们今天终于进入了 Episode 19第19单元。在这一单元当中会有一些什么样的语法内容呢？可以提前先预告一下，告诉大家这一部分的语法内容呢比较多。不过呢，大家不用担心，语法比较多就意味着学完以后呢，我们的能力就能有一个长足的长进。好，先来看今天的语法练练看的第一个主题，形容词与副词的比较级，法语称为 le comparatif 比较级。在法语中，形容词与副词按照其使用的情况可以分为比较级和最高级。这两点呢，我们今天都会有涉及到，都会教授给大家相关的语法知识。从比较的对象来看，比较级与最高级可以分为质量和数量两类。第一类是比较质量，它们比较的是事物的品质，当然用的是形容词或者动作完成的质量，那么这个时候呢，用的就是副词了。基本构成是这样的，首先有一个原级。什么叫原级呢？它不是你原籍山东那个原级，而是级别的级。什么叫原级呢？听起来非常唬人，但实际上呢，内容很简单，就是形容词和副词的本身了。比如 fort 强大的、厉害的，它就是一个原级，或者副词 vite 很快的，这是一个副词，它也是原级。接下来我们看怎样针对这个形容词以及副词来进行比较。如果是较低水平，那么我们可以用一个词叫做 moins。比如较弱不那么强，我们可以说 moins fort。如果是同级呢？什么叫同级啊？就是一样强，我们说 aussi fort。而较高水平呢，比它更强，我们就要讲 plus fort。是不是非常的简单呢？那我们来做几个例句。比如第一个 Eric 不如 Pascal 那么强。那么 Eric 是谁呢？在我们接下来要学到的课文里面就会发现 Eric 是 Pascal 的一个学生。假设 Eric 没有 Pascal 那么厉害，没有他强，我们该怎么表达这个句子呢？ Eric est moins fort que Pascal。 Eric est moins fort que Pascal， 是不是非常简单？如果 Eric 跟 Pascal 一样强，一样厉害，那我们就要用 aussi。 Eric est aussi fort que Pascal。 Eric est aussi fort que Pascal。 那么假设 Eric 比 Pascal 还要厉害，虽然他是学生，却比老师还要厉害，句子该怎么构成呢？ Eric est plus fort que Pascal。 Eric est plus fort que Pascal， 是不是非常简单？那么如果是对副词进行比较呢，实际上是一样的，只要把形容词换成副词就可以了。比如我们刚才说过的副词 vite 快的，如果是较低水平，不如它快，那我们可以说 moins vite。 如果是同级一样快，那就是 aussi vite。 那较高水平呢，比它更快，就是 plus vite。奥运会有一句口号叫做更快、更高、更强，用法语该怎么说？就是 plus vite, plus haut, plus fort。 plus vite, plus haut, plus fort。 是不是觉得自己一下子就高大上起来了？安红老师没有欺骗大家吧？通过今天的学习，我们的功力会得到很大的提升。我们现在连奥运会的口号都能够用法语来表达了。 plus vite, plus haut, plus fort。 好，看完了 moins vite, aussi vite, plus vite， 我们来试一试怎样在句子当中来进行使用。我们还是做几个例句。 Eric 跑得没有 Pascal 快。 Eric 跑得和 Pascal 一样快，以及比他更快。首先是没有他快， Eric court moins vite que Pascal。 Eric court moins vite que Pascal。 一样快呢， Eric court aussi vite que Pascal。 Eric court aussi vite que Pascal。 比他更快就是 Eric court plus vite que Pascal。 Eric court plus vite que Pascal。 这部分知识大家有没有掌握呢？我们来做一个句子试试看。我们看到有这样一句话， Le kangourou saute très haut et très loin。
Le kangourou saute très haut et très loin。为什么每次我看到这个词 le kangourou 都会想到是刚果的狐狸呢？ kangourou 实际上完全不是这样，它是澳大利亚的特产。是什么动物啊？对了，就是袋鼠。Le kangourou saute très haut et très loin。袋鼠跳得非常高，非常远。那么我们要做比较级的练习，就要拿它同另外一种动物相比较。跟什么比呢？要不就跟豹子比吧。因为我们书上呢有个练习，里边有提到袋鼠、狐狸、大象和乌龟。那么我们先同豹子来比一下吧。豹子用法语该怎么说呢？对了，和英语非常像，我是指写出来很像，叫做 un léopard。un léopard。如果我想说袋鼠跳得比豹子更高，比豹子更远，应该怎么讲？应该是 le kangourou saute plus haut et plus loin que le léopard. Le kangourou saute plus haut et plus loin que le léopard. 好，这些呢是我们讲的第一部分内容，对质量进行比较，使用的是品质形容词以及副词。接下来我们来进行第二类比较，就是比较数量或者动作发生的数量以及频率，是在数量副词短语beaucoup de 和数量副词 beaucoup 的基础之上构成的。我们一起来看例子。首先看针对名词的，原级是 beaucoup de fautes。beaucoup de fautes 什么意思啊？很多的错，很多的错。beaucoup de 是一个数量副词短语。如果是较低水平呢，那就是 moins de fautes。moins de fautes 犯了较少的错误。那同级呢，犯了一样多的错误，那就是 autant de fautes。autant de fautes 大家注意哦，不能够说成 aussi beaucoup de fautes， 这个是错的，不能说成 aussi beaucoup de fautes， 一定要说成 autant de fautes。autant de fautes。那较高水平呢 plus de fautes。plus de fautes 更多的错误。看例句，还是把 Eric 和 Pascal 拿出来。如果我们要说 Eric 犯的错比 Pascal 更加少，该怎么说？应该是 Eric fait moins de fautes que Pascal。Eric fait moins de fautes que Pascal。如果是一样多呢 Eric fait autant de fautes que Pascal。Eric fait autant de fautes que Pascal。如果比他更多，那就是 Eric fait plus de fautes que Pascal。Eric fait plus de fautes que Pascal。好的，接下来我们尝试着自己来造一个句子。比如我们来比较什么名词呢？假设是 robe， 我们来比较 Violaine 和 Julie 之间，谁的 robe 比较多呢？先来一个原级 ，Julie 有很多的裙子 ，Julie a beaucoup de robes。Julie a beaucoup de robes。假设 Julie 她的 robe 比 Violaine 的少，我们应该怎么说啊？我们应该说 Julie a moins de robes que Violaine。Julie a moins de robes que Violaine。如果是一样多呢，那就是 Julie a autant de robes que Violaine。Julie a autant de robes que Violaine。那么比它更多呢，自然就是 plus de 了。Julie a plus de robes que Violaine。Julie a plus de robes que Violaine。是不是非常的简单呢？好的，这些比较是针对名词的。那么如果直接针对动词来进行比较，该怎么做呢？我们首先看例词，比如 lire beaucoup， 看书看得很多，经常看书 lire beaucoup。 较低水平的 lire moins， 读书读得比较少。如果读得一样多呢 lire autant。 还是这句话哦，不要说 lire aussi beaucoup，lire aussi beaucoup 是错的 ，lire autant。念得更多 ，lire plus。看例句，如果我们想说 Eric 看书看得不如 Pascal 多，那应该说 Eric lit moins que Pascal。Eric lit moins que Pascal。如果是一样多呢 ，il lit autant que Pascal。il lit autant que Pascal。比他更多就是 il lit plus que Pascal。il lit plus que Pascal。我们来试试做一个句子，比如 l'éléphant mange beaucoup， 又是动物 l'éléphant mange beaucoup， 大象吃的很多。我想要说大象吃的比豹子多，该怎么说
L'éléphant mange plus que le léopard. L'éléphant mange plus que le léopard. 那么倒过来呢，豹子吃的比大象少，那就应该是 Le léopard mange moins que l'éléphant. Le léopard mange moins que l'éléphant. 好，接下来对 que 之后的内容再进行一些加强。连词 que 引导被比较的第二成分，被比较的对象可以是名词、代词或其他的短语。比如 La France est plus grande que la Suisse. La France est plus grande que la Suisse. 法国要比瑞士大。法国的面积如果和中国比呢，那也是非常小的，大概只有相当于四川省的这样大小。但是在欧洲已经属于很大了，可以欺负别人。因此我们可以做这样的句子 La France est plus grande que la Suisse. 法国比瑞士大。这里比较的是什么？比较的是名词，比较的是主语。再来一个例句 Les élèves de cette classe sont plus travailleurs que les autres. Les élèves de cette classe sont plus travailleurs que les autres. 这个班的学生比其他班的学生更加的努力，更加用功。比较的是什么呢？比较的是代词 que les autres. 第三句 On mange plus de riz en Asie qu'en Europe. On mange plus de riz en Asie qu'en Europe. 在亚洲吃米饭吃的比欧洲多。那么这里比较的是 en Asie 和 en Europe， 比较的是地点状语。再来一句 Il fait plus chaud aujourd'hui qu'il y a 10 ans. Il fait plus chaud aujourd'hui qu'il y a 10 ans. 是拿 aujourd'hui 同 il y a 10 ans 进行比较，比较的内容是时间状语。大家有没有发现，是不是几乎所有内容都可以进行比较？现在比10年前要更加热。Certaines personnes ne parlent pas aussi poliment avec les autres qu'avec leur patron. Certaines personnes ne parlent pas aussi poliment avec les autres qu'avec leur patron. 有些人啊，他说话不是那么的礼貌的，比较于谁呢？同其他人以及同自己的老板。意思就是同自己的老板说话非常客气，非常礼貌，但是同其他人呢就没有那么礼貌了。这里比较的是 avec les autres 和 avec leur patron， 比较的内容是介宾短语。什么叫做介宾短语呢？就是介词加宾语的这样的短语，比如 avec les autres 和 avec leur patron。 那么是不是这个 que 一定要出现，每句话当中都要出现呢？实际上也不是的，在语境明确的情况之下，不使用第二成分也能够表达的话，那么 que 可以不出现。比如 Tu es fatigué, d'accord, mais moi je suis plus fatigué. 你很累啊，哦，但是我呢比你更累。这里有没有出现比你两个词？有没有出现 que toi？ 并没有出现，因为语境非常的明确，因此呢就省略掉了。Tu es fatigué, d'accord, mais moi je suis plus fatigué. 类似的句子还可以有 Cette chemise coûte cher, mais l'autre ne coûte pas moins cher. 这回比较的是副词，不过呢也省略掉了第二成分。Cette chemise coûte cher, mais l'autre ne coûte pas moins cher. 这件衬衣很贵，但是另外一件衬衣也不便宜哦。那么跟什么比呢？就是跟前面那件衬衣相比，相当于省略掉了 que cette chemise。 Et maintenant, reposez-vous et faites des exercices.好，关于比较级呢，我们已经解释了这么多。接下来来看今天的第二个语法点，形容词与副词的最高级。
在法语当中，最高级的构成非常的简单，只需要在比较级 plus 或者是 moins 的基础之上，在前面加上定冠词就可以了。我们先来给个例句吧。给个什么样的例句呢？我们学的是法语，那么想一想法国人有什么样的特点是可以用最什么什么来表达的呢？江湖传闻法国人是非常浪漫的，那我们就做一个句子吧。法国人是世界上最浪漫的人，用法语应该如何来表达？应该是 Les Français sont les plus romantiques de toutes les populations du monde。 有点长，我们再来念一遍。Les Français sont les plus romantiques de toutes les populations du monde。 romantique 作为形容词是浪漫的， plus romantique 更加浪漫的。因为这里已经是复数了，那么在前面加上表示复数的定冠词 les 就变成了最高级 les plus romantiques 最浪漫的。 Les Français sont les plus romantiques 法国人是最浪漫的人。但是后面为什么还要有 de toutes les populations du monde 呢？相信这里的解释也是非常的直观的。toutes les populations du monde 世界上所有的人中间，那么前面那个的显然就是什么什么的，也就是所有人中的那个的。现在这句话看起来，相信大家应该毫无压力了吧？ Les Français sont les plus romantiques de toutes les populations du monde。 另外，这个的也可以被另外一个介词所代替 parmi 这个介词呢，也是表示在什么什么中间。比如 parmi les garçons Paul va le moins souvent à la piscine。 这里的 parmi les garçons 就表示在男孩子中间。然后 Paul va le moins souvent à la piscine。 首先 va à la piscine 知道是什么意思吗？ piscine 是游泳池， va à la piscine 去游泳池，真的是这么直接的意思吗？应该翻译成去游泳池游泳会更加贴切一些。那么这里的 le moins souvent 该如何解释呢？ souvent 是经常， moins souvent 不那么经常，不太如何如何。 le moins souvent 自然就是去的最少了。 Parmi les garçons Paul va le moins souvent à la piscine。 在这些男孩子中间 Paul 是去游泳游的最少的。那么以上的两个例子呢，分别是针对形容词和副词的最高级。比如形容词的最高级 les plus romantiques， 副词的最高级 le moins souvent 或者是 le plus souvent。 如果牵涉到名词呢，比如最多的什么什么和最少的什么什么，应该如何表达？我们来看这里的例句。 C'est Pascal qui a le moins d'argent。 Pascal 钱最少最穷，字面意思是 Pascal 有最少的钱， le moins d'argent 最少的钱。 C'est Pascal qui a le moins d'argent。 如果他钱最多呢，假设 Pascal 深藏不露，那我们可以说 C'est Pascal qui a le plus d'argent。 C'est Pascal qui a le plus d'argent。 顺便说一下，在这两个例句当中呢，还有一个另外的结构 c'est 什么什么 qui， 这样的结构表达的是什么含义？大家知道吗？它是一个强调句，并且强调的是什么成分呢？强调主语。C'est Pascal qui a le moins d'argent。 最穷的人呢是 Pascal， 强调 Pascal 这个主语。如果不强调呢，直接说 Pascal a le moins d'argent 就可以了，那样这句话就比较平淡。但加上 c'est qui 以后呢，强调的作用非常明显。C'est Pascal qui a le moins d'argent。 我们刚才说的最多最少是针对名词，那么如果我是针对一个动词呢，干的最多该怎么说呢？比如我们给大家一个例句，谁在这些旅行代理当中是干活干的最多的，最卖力的？ Qui travaille le plus parmi ces agents de voyage？ Qui travaille le plus parmi ces agents de voyage？ 在这些 agents de voyage 中间，谁干活是干的最多的呢？注意哦，不能够说成 plus beaucoup 或者是 le plus beaucoup， 这都是不存在的。我们要说 le plus， 表达最多的。实际上在这里 le plus 就是 beaucoup 这个副词的最高级。另外，最高级也可以用在两个人或者物的比较之中。比如 Eric est le plus fort des deux 是什么意思呢？虽然结构上可能看起来有点古怪，但是我相信大家可以猜得出它的意思。Eric 是这两个人中间最强的。请注意哦，在中文中间呢，两个人之间我们不用最这个词，我们至少要有三个人才能够说最。比如这三个人中间，某某人是最傻的，
这是可以的。但是如果两个人之间呢，我们不说最如何如何。但是法语的习惯不同哦，法语里面两个也可以用最高级。Eric est le plus fort des deux。Eric 是指两个人中间最强的。当然，如果你要照顾到中文的表达习惯呢，你可以翻译成这两个人中间 Eric 是比较强的那个。也就是法语的最高级呢，因为它是两个人之间比较，被我们翻译成了比较级。但是不管怎么样，在学习法语的过程当中呢，我们要知道两个人之间在法语里边是可以用最高级的。那么这里的 did 是什么情况？这个 did 究竟是什么词性啊？相信聪明的同学呢也看出来了，这里的 did 并不是不定冠词，而是 de les 这样的缩合冠词 de les。一旦拆分成 de les 以后呢，整个一句话就变成了全部都是已知的知识喽。Eric est le plus fort de les deux 就是表达 Eric 是这两个人中间最强的那个。当然实际表达的时候呢，那个 de les 是要并在一块的，就变成教材里的这样一个句子 Eric est le plus fort des deux。 我们再来看一个句子，也是用在两个人的比较之中。 Des deux c'est Eric qui court le plus vite。 Des deux c'est Eric qui court le plus vite。 首先看一看是什么含义。des deux 还是在两个人中间，是 Eric 他跑得最快， c'est Eric qui court le plus vite。court 动词的不定式是 courir 奔跑。那么这里我们所看到的是什么词的最高级呢？对了，是副词的最高级 qui court le plus vite。 那么前一句当中 Eric est le plus fort des deux， 那里是什么词的最高级啊？对了，是形容词，因为 fort 是一个形容词，所以呢 le plus fort 是形容词的最高级。不过不管是什么词，这两句都是用在两个人的比较之中。当我们看形容词的最高级的时候，会发现它的前面定冠词是有性数变化的。比如 Le léopard est le plus rapide des animaux。 Le léopard est le plus rapide des animaux。 首先这句话能看懂吗？ Léopard 是豹子的意思，一种猛兽。豹是动物当中跑得最快的。 Le léopard est le plus rapide des animaux。 这里呢，因为 le léopard 是阳性单数名词，所以后面的最高级 le plus rapide 使用的也是阳性单数的形式。再来看一句 Catherine est la plus bavarde des filles。 Catherine est la plus bavarde des filles。 Catherine 是女孩中间最啰嗦的，最喜欢说话的。那我们可以看到 la plus bavarde 无论是 la 还是 bavarde 都是阴性单数的形式。为什么呢？这是为了和 Catherine 这个主语进行配合。 Catherine 就是一个阴性单数的主语。此外呢，在少数的情况之下，形容词最高级前面的定冠词会由主有形容词代替，并且省略补语。比如 Nathalie est ma plus grande amie。 Nathalie est ma plus grande amie。 Nathalie 是我最好的朋友，这里并没有出现 la， 而用的是 ma。 为什么呢？因为他真的想要表达我的最好的朋友，所以是 Nathalie est ma plus grande amie。 既然有了我的，后面也就不用再有什么 de quelque chose 了。再来一个例句 Ce sont mes plus belles photos。 Ce sont mes plus belles photos。 这是我最漂亮的照片。同样用了 mes 这样的主有形容词代替了 les。 不过呢，形容词方面该性数配合的还是要性数配合。 photo 阴性复数，那么 belle 呢同样是阴性复数。好，最后再来说一条规则。如果形容词的音节较长，比如有两个或者两个以上的音节，习惯上会要求把它的最高级放在相关的名词之后，并且重复冠词。什么意思呢？我们来看这样一个句子 Le café de Flore est le café le plus connu de Paris。 什么意思呢？ Le café de Flore 是巴黎最有名的咖啡馆。我们可以看到这里的最高级 le plus connu 放在了名词 le café 之后， le café le plus connu 最著名的咖啡馆。那么这里的形容词音节呢 connu 就是两个或两个以上，它正好这里是两个。然后冠词是需要重复的 le café le plus connu
首先该废的前面需要一个冠词，然后 le plus connu 本身是最高级，当然也需要冠词。再来一个例句 C'est le roman le plus ennuyeux de cette année. C'est le roman le plus ennuyeux de cette année. 哇，好高的荣誉哦！这是本年度最无聊的小说。这里的形容词是什么呢？ ennuyeux， 它也比较长，所以呢放在了名词的后面。C'est le roman le plus ennuyeux de cette année. 第三个例句 Les plaisanteries les plus courtes sont les meilleures. Les plaisanteries les plus courtes sont les meilleures. Plaisanterie 是什么呢？笑话，最短的笑话才是最好的笑话。那么如果形容词不放在名词的后面，会是怎样的一个情况呢？比如它不是两个音节以上，它是一个单音节的形容词。举个例子 beau 很帅的，这是一个单音节形容词。我们做一个例句 Eric 是我们办公室里最帅的男生，该怎么说呢？ Eric est le plus beau garçon de notre bureau. Eric est le plus beau garçon de notre bureau. Le plus beau garçon 这个时候 beau 这个形容词就放在了名词的前面，并且没有重复定冠词 le。 大家了解了吗？好的，介绍完了最高级的用法，那么我们来做一道练习题试一试，看看我们是不是都已经掌握了呢？题目的标题叫做 C'est la même chose. C'est la même chose， 是不是一样的东西呢？那么我可以剧透一下，其实都是一样的东西，要求就是做成一样的，只不过换一种说法。练习当中的解释呢，就说得非常明确了。Dites-le autrement, dites-le autrement， 换一种形式来表达这个内容。Dites-le autrement， 要求你 utiliser sûr, cher, âgé, difficile, fort， 使用以下的这些形容词。sûr 是确定的、肯定的。cher 昂贵的。âgé 年纪大的。difficile 困难的。fort 厉害的。我们一起来看范例 exemple Tu es le plus petit, tu es le plus petit 指的是你是这边个子最小的。Tu es le plus petit 要求回答什么呢？ Oui, c'est vrai, je suis le moins grand 其实关键在后面 Je suis le moins grand 换一种说法，从 le plus 改成 le moins 然后加一个反义词，可以表达一样的意思。Tu es le plus petit, oui, c'est vrai, je suis le moins grand 大家理解了吗？接下来我们一起来做下面的句子。第一题 Tu es le plus jeune, tu es le plus jeune 那应该选择哪个词？怎样做呢？对了，应该选择形容词 âgé。 为什么呢？因为 jeune 是年轻的，它的反义词是 âgé。 Tu es le plus jeune 你是最年轻的。 Tu es le plus jeune 那我们回答的时候就可以说 Oui, c'est vrai, je suis le moins âgé. Oui, c'est vrai, je suis le moins âgé。 第二题 Tu es le plus nul 哇，这样的句子大家不要学哦，简直就是在骂人。 nul 是没用的，反义词是什么呢？当然是 fort。 Tu es le plus nul 那么回答的时候还是说 Oui, c'est vrai, je suis le moins fort. Oui, c'est vrai, je suis le moins fort。 哇哦，这个 M 的属性到底要强到什么程度啊，才能够做出这样的回答？第三题 C'est le plus facile, c'est le plus facile 这个是最容易的，那么我们应该怎么回答呢？应该是 Oui, c'est vrai, c'est le moins difficile. Oui, c'est vrai, c'est le moins difficile。 第四句 C'est la solution la plus économique. C'est la solution la plus économique. 这是最节省的解决方案了。那么 économique 在这里的反义词应该选哪一个呢？当然是 cher。cher 是昂贵的意思。面对这句话，我们该如何回答 C'est la solution la plus économique 就应该是 Oui, c'est vrai, c'est la solution la moins chère. C'est la solution la moins chère。 第五题 C'est le moyen de transport le plus dangereux. C'est le moyen de transport le plus dangereux。 这是最危险的。什么叫 moyen de transport 啊？字面的意思是运输的方法，实际上是交通工具的意思。moyen 也可以指工具。C'est le moyen de transport le plus dangereux， 这是最危险的交通工具。那么应该是什么呢？也许是摩托车。好，不管它是什么，我们直接回答问题就可以了。C'est le moyen de transport le plus dangereux。回答应该是 Oui, c'est vrai,
C'est le moyen de transport le moins sûr啊，这个时候我们再回过头去看那个 sûr 是确定的肯定吗？ sûr 除了有确定的肯定的意思以外，还有一个意思就是安全的。当然通过排除法我们也应该知道最后一题只能够做 sûr 了。 C'est le moyen de transport le moins sûr. Et maintenant, reposez-vous et faites des exercices. « 好，今天的课程呢就讲到这里了，大家回去要把自己的笔记好好复习一下哦。同学，你千万不要跟我说你没有记笔记哦，在我们学习的过程当中是要记笔记的，因为笔记呢对于我们复习来说非常的方便，重新回听课件毕竟要花费很多的时间，看笔记呢知识点一目了然，而且笔记在课程结束以后，有效期过了以后呢还是可以永久保存的，所以非常的有价值哦。大家一定要记笔记，并且复习自己的笔记，这样在学习法语的道路上就可以事半功倍。好的，今天的课程就到这里结束了，同学们，我们下一期再见吧。Au revoir les amis. Prendre l'air, parler à quelqu'un, avoir l'air d'aller plutôt bien.